Azul fell-ak a Dda Rabeḥ. Ɛeslama-k a xuya Saɛid Tirwal. Dda Rabeḥ, aql-aɣ di taddart n At Sidi Ɛetman, taddart n umedyaz ameqqran, tigejdit deg yidles aqbayli, tmedyazt taqbaylit, Mass Muḥemmed Belḥanafi, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ya, atan ass-agi aql-aɣ ur nebɛid ara ɣef uẓekka-s, fell-as yeɛfu Rebbi. Asmi yemmut nruḥ ad neḥḍer. U nekkini wwiɣ-d fell-as asefru. Dda Rabeḥ, ad nfaṛes tagnit i wakken ad ɣ-d-tawiḍ asefru ɣef Dda Muḥemmed Belḥanafi, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Yenna-ak: yendeh udrar mi yuɣ wass, tarwa tesla-yas, yeǧǧa-yaɣ Belḥanafi. Icebbeḥ-itt-id s isefra-s, mkul wa yesla-yas, d amedyaz n zik-nni. Di ṛṛadyu tella nnuba-s, i d-ibna f lsas, yenjer-d abrid i tikli. Yenjer-d abrid i tikli, i s-wwin ɣer da t-naweḍ. S lemtul d lemɛani, yura kulci di lkaɣeḍ. Tiḥkayin n Dda Lḥanafi d aɣerbaz aqdim ad nɣer. Tameṭṭut iquder-itt aṭas, yefka-yas azal meqqer. Iweṣṣa-tt-id ɣef tarwa-s ad d-nṛebbi lǧil yeɛmer. Iweṣṣa-tt-id ɣef lexṣaṣ ad tɛawen argaz ma yexṣer. Zik, a xuya Saɛid, a gma Saɛid, a xuya. A zik tameṭṭut ma yella ixuṣ urgaz, tezmer ad d-teddem ameclux-is ad t-tezzenz, bac ad as-tefk ameṣruf. Yekfa usefru-agi? D ayagi, ṣaḥ. Tanemmirt-ik a Dda Rabeḥ. Dda Ben Ḥanafi, ihi, ata twalam-d, d waki, taki d taddart n At Sidi Ɛetman. Daki i tmeqbert anda yella uẓekka n Si Muḥ, Dda Muḥemmed Belḥanafi, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Sgunfu di talwit a Dda Muḥ.